Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Di video kali ini ada ondel-ondel yang lagi keder banget, teman-teman. Tapi kagak tahu udah keder ngapa. Hahaha, nih lihat aja nih, teman-teman, videonya. Teman-teman, ada ondel-ondel, kita panggil nyawa. Pak, mari. Apa, Bang? Manggil-manggil aja, ada apa? Ini pakai masker lagi, gaya bener. Baru ngeliat aye ada ondel-ondel rambutnya lurus begono. Wih, gaya bener. Udah pakai masker, rambutnya kayak begitu. Itu rambut asli, Po. Ah, si abang mah kepo, kagak, Bang, kagak. Leh, kagak ngapa sih? Ayo nanya, itu rambut asli bukan? Ah, ayo malu ah, abang tanya-tanya ah. Ayo pergi aja. Po, bentaran apa, Po? Apa sih, Bang? Bentaran mari, ayo aja belum selesai ngomong, ayo kan nanya. Nanya apa sih, Bang? Dikatanya malu. Lu timbangan nanya rambut doang aja pakai malu. Ya abang sih kagak tahu aja ah. Ini mah sebenarnya bukan itu, Bang, bukan apa ya? Aduh, ini malu ah. Malu ngapa sih? Ayo, makasih, Bang. Ini bukan rambut, Bang, sebenarnya mah. Ini. Awas, Po, ada mobil, Po. Ngapa sih, Po, ditanyain sama Aye begitu bener? Aye cuma nanya. Itu maskernya juga keren banget lagi, Po. Iya. Abang, ini mah sebenarnya bukan rambut, ini mah bulu hidung Aye gondrong, Bang. Bulu hidung? Wah, iya, makanya Aye pakai masker. Dari sebelum adanya virus juga Aye udah pakai masker, Bang. Dari Aye SD. Ya, yang bener, Po. Abang mah, Aye mah malu malah di shooting lagi sama si abang. Udah, dadah aja ya, Bang, ya. Dadah, dadah. Dadah.